Salam alaikum, chers frères. Je suis Salih Jamal Franco. Je suis venu dans un endroit où il y a tellement de poissons que vous voyez présent. Et ici, j'ai appelé la mosquée, j'ai fait l'appel de la mosquée et juste là, tous les poissons se sont réunis et ont fait sortir leur tête. Vous voyez, alhamdulillah. Je vais refaire l'expérience encore, Inch'Allah, si Dieu permet que ce que j'ai vu se répète dans cette vidéo, afin que vous puissiez aussi voir cela. Aouzubillahi minash shaitani rahim, bismillahir rahmanir rahim. Voilà, vous pouvez regarder à l'intérieur, vous allez voir tous les poissons venus tout à l'heure. Je vais faire l'appel de la mosquée. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Anya la salah. Anya la salah. Anya la falah. Anya la falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Vous voyez, je viens de faire l'appel et tous les poissons sont venus, ils ont commencé à tourner autour de la branche à laquelle je suis arrêté là. Vous voyez, énormément de poissons qui sont venus après l'appel de la mosquée. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, regardez très bien ce qu'elle a fait pour moi. Regardez les miracles d'Allah. Allahu Akbar. Je n'ai pas jeté de nourriture dans ce seau pour donner à ces poissons. J'ai juste appelé l'appel de la mosquée. Je pleure de joie. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tous les poissons se sont réunis là. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Vous avez vu, j'ai pas jeté de nourriture, j'ai juste appelé au nom d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et tous les poissons ont répondu à l'appel. Alors pourquoi vous les hommes, vous ne répondez pas à l'appel d'Allah subhanahu wa ta'ala? Répondez, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Vous voyez, ils sont nombreux, ils sont si nombreux, ils sont venus juste autour du poisson de l'arbre à laquelle je suis arrêté. Regardez-moi, je suis là et les poissons sont là. J'ai juste seulement dit Allahu Akbar, ils sont là. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, look, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا صراطا مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله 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 الله أكبر الله أكبر Alhamdulillah, Allahu Akbar, Alhamdulillah. Thank you, Allah, to show me this. I want to share with everybody. When Allah call everybody, we have to reply it. We have to, I don't know how to tell you, but it's so wonderful to see this. Alhamdulillah, Alhamdulillah.